Nyob zoo na, nyob zoo na cov phooj ywg na. Ntawm no yog lub zos Tuaj Dlawb, npam Phav Luav, lub xav Leej Xau na, Nais Tso na. Peb maj sab yuav mus saib lub roob Tsua Dlawb pem sau no yom. Ub, nws tsaus huab heev li lawm thiab. Nws muaj ib lub qhov tsua zoo nyob pem sau no, peb mus saib saib muaj khoom dab tsi nyob hauv na. Luag cov laus kuj cav cav ib qho xwm txwm hab yom. Es peb kuj mus saib saib muaj dab tsi. Peb yuav mus ntawm lub tog tsev no ncig no rau saud peb mus sau yom, peb mus saib. Ua ke peb yuav mus no es thov peb hab thov mej kuj ua sab ntev nrog peb mus saib tom kawg ho nws zoo li cas na. Nws zoo li cas peb txhaj li paub tau hab. Thov sawv daws ho nrog peb mus saib kom peb mus ncig tau mus txug hab qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas kuj nrov ncha mus hab tab sis kuj tsis muaj neeg mus saib ntau thiab yom, ces peb ua ke mus saib. Li ntawd peb ua ke mus saib, mej kuj tos ib pliag thiab yom. Ntawm no yog puab lub zos Tsua Dlawb na, puab lub zos Tsua Dlawb. Zej zog kuj nyob li no, li no xwb. Peb ua ke mus saib na, peb ua ke mus saib lub qhov tsua pem sau yom. Mus ces pab los mus ntawm tog tsev no pem sau mus na. Hnub no yog hnub uas tsaus huab heev thiab. Peb ua ke mus saib. Plaub leeg no mus xwb na, ua ke mus saib na. Ho dleb li thiab os. Peb ua ke mus saib. Nti toj kawg. No lawv lub zos nyob pem sau lawm, tsaus huab nti pem sau lawm. Ke mus saib lawm, saib muaj xwm txwm dab tsi na. Ub, tsaus huab heev li. Peb tsis yaum neeg mus li, peb mus saib ib zaug rau zoo cas peb mam yaum neeg qab. Mus muaj plaub tsib caug fuv mam txug na, seb ze ze kuas mus ho dleb na. Sab ntawd tos pliag yuav puas. Sau na, dleb kawg na. Ub, no na, tsaus huab nti li as. Tsaus huab kawg na. Peb cov no mus saib xwb no, ntawm cov no yog qhov kiv na. Lam yog tshav ntuj mas ntawm no zoo nkauj thiab, muaj ob peb lub pob tsuas ntawm no siab kawg li. Peb nyob nrag roob txhim nyuj tuaj, peb tuaj saib lub qhov pob tsuas ntawm no xwb. Lam yog tshav ntuj mas lub pob tsuas no saib ntsoov nram peb lub roob txhim nyuj na mas kho siab kawg na. Tiam sis mas ho pom huab heev li na yom. Sab ntawd no peb saib ne. Mam li ncig no pem sau thiab os. Sab ntawd no peb saib ne. Hmoob ntau tsis hnov nplej. Lub sij no lub sij ua nplej na. Peb tseem mus no, tsis tau paub kev mus na. No peb mus yuav txug na. Peb saib saib zoo li cas. Sau ntxhab kawg, pem sau ntawd na. Peb saib saib zoo li cas na. Ces lawv lub zos na, lub tsev kawm ntawv, pom tab peb tuaj nrog qhov tuaj na. Li no xwb, peb ua sab ntev mus saib zoo li cas. Taw lawm na, hauv qab taw choj, hauv qab taw pob zeb os. Saib sau zoo cas na. Tsua dlawb, tsua dlawb lub no, dlawb paug saum ub lawm. Ua, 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 ob tug dlawb no dlawb paug tiag tiag cov phooj ywg os. No dlawb paug li. Ua, nej saib na, tug dlawb lub no dlawb paug li ntag. Mus rau tod na, peb mus rau tod peb tsim ncig ib theem mam li txog saud lawm. Mus tod ntag, tod na, mus tod ncig ib theem mam li txog na. Kuj mus nyuaj no, mus txog pem saud, nyob pem saud lawm. Siab kawg os, nyob pem saud, tes pem saud ntag lawm. Txug os, peb mus txug los peb ncig ntawm no tso so ntag. Mus txug, tab tom mus na, tom mus mus txog ntag. Ho ntej so. Nyob ntej tso sau yog. Ua suav kuv muab foom las sub, ncig tim sau na, tim sau mus na. Mus li no xwb cas mus tau. Ob leeg mus xwb lauj, no tsis ob leeg mus xwb, ob tug pub mus tsis loj lauj. Mus no xyov kuv mus tsis nyuaj tsawv hab na. No nyob tau 30 xyoo no tas qhov yeej tuaj ncig thawj zag zag no na. Qhov thawj zag thiab na cov phooj ywg na. Qhov thawj zag xwb. Ncig mus na. Ncig ua ntej tso. Ncig ua ntej tso seb cas. Hu, siab kawg os cov phooj ywg os. Rua, ua, siab kawg. Nco mab ne, ib tug ib tsob ntoo tuaj ntawm lub pob zeb ko ne. Tsis tau tuam ntawv mus na cov phooj ywg na, tsis tau tuam ntaiv na. Peb tuaj zaum no yog zoo ua qab no peb xav tuaj tuam ntaiv peb mam mus na. Leej twg xav saib no los hu rau peb, peb mam li coj nej tuaj saib thiab yom. Li ntawd xwb. Ib pliag seb peb ho mus zoo cas. No tsis tau tuam ntoo na, tsis tau tuam ntaiv mus na. Tej zaum peb yuav tuam ntaiv ntawm tsob ntoo no mus rau tim sau theem no ntawd muaj zag. Ua qab no peb mam tuam ntoo tso, qhov thawj zog xwb tsis tau muaj sij hawm tuaj tuam ntaiv na. Siab theem os. Koj ntshe yus mus tsis loj. Peb nqa lub koob thaij xiam no mus quay video sau ua na. Lub koob thaij xiam no na. Peb ncig tsis tau ces, ncig tau nqa lub koob thaij tso ntawd os. Thaij na. Siab kawg, txaus ntshai kawg na cov kwv tij. Tso lub koob thaij mus thaij mus dua saum lub qhov cua lawv hais no xwb na. Peb mus tsis laib pub nyob no saib xwb na. Thaij saib zoo li cas, qhov kuv xwm dab tsi lug na. Li no xwb. Li ko xwb, ib qho. Peb tseem tuaj txug ntawm no xwb, tseem nrhav kev mus. Zag no yog zag thawj zag hau xwb, peb tseem tsis tau tuam ntaiv mus na. Peb tuam tau ntaiv no peb tuam no mus no rau tim sau mus, tab sis nws tsis tau tuam ntaiv no yom. Peb tsis tau los ntaiv mus no yom. Peb tos plaws thiab nws ho zoo cas ne. Tom koj puas muaj chaw mus le? Ntawm no na, ntawm no yog tus kwv tab tom ncig mus txog so na, nws yuav mus xauj tom hauv seb nws ho muaj dab tsi nyob tom hauv. Yog ntawm no yog ntawm rau qhov mus na, nws muaj ib qho xov xwm me ntsis nyob tom hauv xwb, cia nws mus kawm dab tsi tau los no peb ho soj ntsuam saib nws muaj dab tsi nyob tom hauv na. Nws muaj zoo li no xwb yom. Nws muaj ib qho xov xwm, nws muaj tau peb lub dlab npua zoo li no, peb lub dlab no thaum lawv tso mas nws zoo nkauj thiab nws tsis tau qheb no na, tsis tau qheb tab sis zaum no lawv ho muab qheb tsis paub tias nws sab nrau tuaj qheb los nws tuaj qheb lawm. Tiam sis lub xov xwm ntawm no peb mus saib ces nws muaj peb lub dlab ntoos nyob puag saum lub qhov tsua ib ntag tsua na. Ces qhov xov xwm peb mus saib ces yog qhov ntawd xwb. Nws muaj peb lub dlab no nyob rau hauv ces xub thawj tsis tau muaj neeg mus saib mas nws muab kaw nti luam tib si thiab. No ces peb txhaj li mus saib no na ua cas ho tsis muaj dab tsi ces muaj peb qhov no nyob rau hauv no yog muab qheb tas ntawm qab tsua dlawb kws lawv pheej cav cav tias ib lub xab no, lawv tias ib lub xab ne, nws muaj txhua yam txhua qhov hauv no tab tsis xeeb na, lub xab no pob tag no. Tej no na pib yuav mus no qhov tsua no rau sau mus tsis sab tom hauv na. Peb ua tsaug ntau.